Belakang. Ini bener naik. Belakang. Duduk. AC-nya nyalain nggak? Aku takut sama jangkrik. Pegangan kenceng. Pegangan. Belanja apa-apa. Oh iya. Oh iya. Kosong, masih kan? Kosong belanja. Kosong. Iya. Ah, ini cabenya Orang- seger banget. Iya seger. Ini cabenya ini gua sering banget minum vitamin. Minum vitamin apa? Ini cabai biar seger kan. Kacang panjang, kacang Tapi panjang, ini kacang pedes panjang. nggak? Neng, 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 kacang panjang jualannya metelan, Neng. Ini pedas ya? Pedes. Ini pedes banget cabenya, pedes banget. Orang ini belum dimakan aja udah hah, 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 saking pedesnya. Oh, udah. 20.000 ya? Hah? 20.000 ya? 20.000. Yang ini 20.000. 20. Wow. Wow. Mau nanyain cabai, gue ada cabai. Ah, Neng, ah. Mau dong itu Koko. Apa yang mana? Makanya cabainya nggak ada. Kirain mau jual itu ya Allah. Ya Allah. Yaudah itu aja. Itu berapa? Saya jadi grogi. Itu berapa? 20.000 juga. Iya. Mau dong? Suka push up ya? Mas mau push up? Enggak, seger gitu kelihatan sehat. Udah. Emang kelihatan ototnya. Suka nanyain push up. Udah. Neng Masukin. mau Masukin itu. apa aja? Apa yang dimasukin? Tuh masukin. Oh. Neng. Wow. Astagfirullah. Udah, ya itu. Reaksinya luar biasa, Neng. Iyalah kaget. Apa aja tadi? Udah itu aja tuh. Hah? Tuh. Ini? Iya, bukan Bukan? itu. Yang mana? Iya. Ya. Iya. Oh, ini? Heeh. Ya Allah, Neng. 20.000 ya? Ya. Nih. Kangkung ya? Enggak, kan tadi nggak nanyain kangkung, udah masukin. Udah, kangkung aja deh. Enggak mau, tadi nggak nanya. Biar bobo terus. Apa lu? Orang milihnya cabai, cek kangkung dikasih. Udah jangan segala dimasukin, nggak muat. Iya. Udah, masukin. Hah, Bang Laris. Ini sini jual terong juga. Terong yang wow juga. Wow, wah terongnya ada yang lurus, ada yang Jangan lama-lama, saya banget nih. Berapa? Udah terserah aja yuk. Sekarang gimana? Maksud sekarang beli terong. Beli terong Ngapain nyamperin lagi? Ah, Owe boleh ikut? Wah, jangan ah. Boleh ikut, enak aja. Nggak cukup minyaknya. Hah? Yang ini aja. Yang ini aja lah, jangan terlalu lurus-lurus banget. Ini udah semuanya deh 10.000. 10 ribuan? Iya, jadi satunya nih kalau ini kan 4, satunya 5.000. Jadi 10.000 dah. 10.000 aja ya? Oh. Lah, Koko, Apa? pengen lihat terong yang wow tadi dong. Bentar ya, ke belakang dulu. Ngapain? Ngapain? Ngapain ke belakang? Ah. Kapan terongnya ada di situ? Saya punya stok di belakang. Mungkin pengen yang warna lain. Emang ada warna apa aja? Kemarin sih gua lihat terongnya bulat. Anjing, diam lu. Dia mau beli sama gua. Lu ikut-ikutan. Beli apa, telong? Iya, telong. Oh, telong. Bersih nggak itu terongnya? Udah. Jangan sampai nanti ada kumannya lagi. Enggak, udah saya keramasin ini terong. Mau berapa kilo? Sekilo aja. Sekilo aja. Gara-gara. Ah, Oh, terongnya di sini. maaf, maaf, maaf. Kirain mau ngikut. Apalagi? Udah terong aja. Kok doyannya telong doang? Ya iya dong. Yang lain nggak ada timun. Nggak suka ah terong aja. Jiran Tadinya sih mau pare. Apalagi, Neng? Mau beli kol. Kol. Kolnya. Biasanya. Bangun. Tadi gua Iya. gitu tuh. Gua tadi gitu tuh nanya di sono ngatanya belinya di sini. Bisa jadi nih. Oke. Tanya wo, udah ada jawab wo. Rezeki anak soleh. Ini berapa kilo? Ini sebentar lihat timbang dulu. Awas jangan nempel-nempel. 1,5 kilo. Oh, 1,5 kilo. Disilakan 15.000. Udah pasti belinya ke gua nih. Gua bungkus aja langsung. Berapa tadi? 15.000. Ah, taruh. Bungkus. Neng dikepang dua kayak film Jepang. Rp15.000. 15.000. Ya Jadi- berapa aja lah. Mardia. Namanya buat saya 100. Kembali ya. Gak usah. Alhamdulillah makasih Neng. Sama. Mardia. Ya, kenapa Koko? Lu jangan begitu dong. Tadi lu nanya ke gua belinya di sono. Oh. Emangnya kenapa? Kan pembeli mah haknya di mana aja. Mau beli di mana aja terserah. Ya haknya di bawah kali. Ini tahu berapaan nih? Nah, kalau Ini- tahunya 20.000. Ya, Voucher dari saya. pakai dikebutin di situ. Buy one get one free. Tenang, ini kasihan katanya pengen dibeliin. Ini Iya. berapaan tahunya? Tahunya 20.000. 20.000 ya. Tapi nggak mau ah, lembek. Di mana-mana. Weh, kalau tahu lembek, kalau mau keras semenin. Marah-marah mulu ya. Ini tahu keras. Wah, ini tahu baru nih. Udah tahu ini kentang. Udah. Makasih ya Koko. Sama-sama, Neng. I love you. Wow. Laris, laris. Pak, Dik, bagi duit. Bagi duit. Bapak lu ini. Bagi duit sama siapa? No. Bapak, Lah bapaknya mana? Di saya mah bukan, saya temen. Buset. Loh. Ada anak matanya ketutupan terpal kali. Bapak saya yang mana sih? Itu. Ini bapak lu. Stang bengkok, stang bengkok, no. Ah, jelek amat. Ini bapak gue. Lu. Gua bapak lu. Gua bapak lu. Oh, dipaksain. Emang bapaknya itu bukan dipaksain, bapaknya Ini itu. lama-lama timbangan terbang nih. Sama anak ini. Gua bapak lu. Sini lu duduk. Bikin Coba. malu owe aja lu. Coba kalau benar situ bapaknya lahir hari apa? Lain hari di hari, kadang-kadang hari Minggu. Kalau nggak hari Minggu? Hari Minggu dia lahir, tengah malam. Nah, tengah malam. Bareng-bareng kalong. Bener Sini nggak hari lu. Minggu? Ngapa sih? Itu toko orang. Kok nggak tembus? Ya, Itu jalan, itu kan cuman aksesoris doang. Pak, kerja lu ini Itu bapak lu. Bapaknya itu. Terusin, ini terusin. Namanya bisnis, bapak lu. Jangan main balongsai terus. Keliling-keliling, nggak ada hasilnya. Ini omsetnya banyak. Hah? Diem aja lu, bengong aja lu. Ah. Siapa sih? Ngobrol udah panjang-panjang masih belum kenal juga. Bapaknya. Bapaknya namanya Kang Bengkok. Somai nggak ada? Hah? Somai. Somai dari mana? Ini ada kentang ya? Ini masih mentah. Biasanya kalau ada kentang, ada pare, ada somai. Paham nggak? Paham? Nah iya bener. Iya, gua tahu lu jangan ikut-ikutan lu ya lu ya. Gua demen kalau ngeliat anak sama bapak berantem. Ini kentang belum dilebus. Ini pare Tahu. belum digerus. Tahu. Hah? Tahu, ada tahu, ada tahu. Ada tahu nih. Tahu. Tahu kakak. Lu kerja lu main-main terus. Lu terusin dagang bapak lu nih. Lah, udah mau tutup terusin gimana? Bukan besok-besok. Lu di sini aja jualan sayuran sama gua. Begitu, Pak. Buat apa lu bawa kangkung gua? Yang tadi yang saya bawa. Ini yang lu bawa ini. Bukan. Tadi saya bawa ini. Bawa ini. Tuh, itu Meng. Itu Lu yang bilangin tadi daun melinjo, itu Ini. kangkung, ini melinjo, Ini. ini kangkung. Banyak ngomong loh. Kejadian lagi. Ini anak Owe yang paling tua. Syah, Tadi adenya. siapa anak lo? Tuh kan. Wah, ngapain? Masa gue punya bapak? Wah, aduh, nggak. Enak aja. Bapak apa? Bapak apa? Masa gue punya orang tua modelnya? Yang kalau maghrib pergi ya pulang gitu. Bagaimana kurang ajar bapak sendiri nggak diakuin. Bukan nggak ngakuin. Ini anak saya ini saking kurang ajarnya waktu saya nikah nggak datang. Gimana ceritanya? Lu kalau bener-bener lu sekolah lu bisa mikir. Kalau gua anaknya dia katanya kalau waktu dia nikah kenapa gua nggak datang? Iya. Lah kan yang nikah dia. Kalau dia nikah kan berarti gua masih ngegantung. Wah enak. Masa gua kagak nggak anaknya. Bagi duit. Ah apaan? Orang-orang udah ke bulan masih dagang kangkung aja. Lu buat apa? Buat pacaran. Kemarin ke Singapura ngapain lu? Ya Singapura. Udah nggak zaman main Singapura. Saya mau ke Amsterdam. Apa, Pe? Hah? Amsterdam. Gue tanya Amsterdam di mana itu Amsterdam? Amsterdam aja nggak tahu. Hah? Emang Emang di mana? Sebelah kanan Bekasi. Dia aja nggak tahu. Belum. Eh, Udah duit nih. 300. Ya udah lumayan deh. Sayur koko. Kamu ntar dulu. Lu ntar dulu. Ntar dulu. Ini kan giliran gue. Naskahnya begitu. Gue cekap aja pikir lo mau dateng aja lo. Aduh lo. Pak, ini emang dikata puskesmas apa pengen ngantri gitu? Tadi kan Owe udah bayar 300.000. Ah. Saya terus? Bagilah dikit. Ntar dulu. Lo bagi dikit bagi. Halo sayang, kamu dari mana? Koko, katanya Koko mau ajak aku jalan nonton. Aku Kamu udah nanti dandan pokoknya cantik. bakal aku ajak jalan. Kamu maunya kemana? Mau ke bulan, ke Lah, awan? bapaknya Koko mau beliin perhiasan. Nih lihat tuh aku nggak punya perhiasan. Iya, pokoknya apa yang kamu mau, perhiasan apa yang kamu mau nanti aku kasih. Ya. Iya Koko, lihat tuh nggak ada perhiasan sedikit. Yang penting dengan satu catatan, kamu jangan kenal sama bapak saya. Kenapa Koko? Cuma, kamu kan beberapa kali... Saya makan aja sampai bacem. Siapa yang makan sampai bacem? Lo kenalin lah cewek lo sama bapak lo. Hah? Kenalin. Kenalin? Iya. Oh, kemarin gua kenalin, ibu-ibu gendong anak, anaknya mati. Kenalin. Jangan, jangan. Kenalin. Ya Koko kenalin sama papahnya Koko ya. Ini babe aku. Wah, halo. Sebentar dulu, mengelap tangan dulu. Biar nanti nyengkremnya enak. Koko, ini rukonya ya? Nggak jadi ini. Jadi, Jadi, bentar. Lu awas. Iya kan gue hitung. Kalau gue nggak hitung lo repot, ntar lo cakar. ya. Kebalik, kebalik. Lu kenalan, masa cium tangan lu mau ngaji? Cium tangan. Koko masa dia cium Kebalik. tangan aku? Siapa cium tangan kamu? Papa Koko. Mau lagi? Lu mau lagi? Tambahin cepet. Jualan sayuran di depan ruko orang harusnya punya ruko sendiri dong kalau orang kaya. Babe aku pura-pura miskin. Aslinya? Kamu tenang aja, aslinya susah. Tenang aja kamu. Lo kenapa ya mata lo? Ya bukan dong, masa orang tua nggak dikenalin begitu? Orang tua gue kan gak ada urusan sama lo. Tua jumpalitan nyari duit, lu masa sampai ngebang ngabis-ngabisin Ini cuma untuk oleh-oleh cewek buat doang. lu. Apa ini? Emang orang tua lu aja kurang ajar juga sih. Namanya Tima. Oh, aku disuruh nyanyi. Harus nyanyi. Cukup segitu mic-nya? Kalau kurang ini. Nah, ini enak lah. Kenapa? Orang tua lu tuh memang susah. Ah, terus? Tapi lu harus berusaha dong untuk membahagiakan orang tua. Lu bukannya malu. Kagak ada urusan, itu kan orang tua gue, bukan orang tua lo. Lu kenapa ngelarang-larang gue, Lu gue nggak tanya. tahu kan penderitaan orang tua lu. Bercanda aja itu. Berantem, berantem! Orang berantem, bercanda. Jalan mana bulan sama rumah lo? Enggak, udah liwat. Oh, dia takut. Jadi gini, Pi. Terus? Lu nggak tahu orang tua lu makan nasi bok aja disisain bakal anaknya. Lu nggak usah ngajarin gue, lu kan dagang sama babe gue, nggak usah ngajarin gue lu. Ya karena gue temenan sama bapak lu. Oh, lu mau tahu siapa gue? Hmm? Gue tahu lu anaknya dia. Gue kok cuma nasihatin doang. Gue kok cuma nasihatin doang. Gue cuma nasihatin. Iya, gue cuma nasihatin. Ini Jangan banyak-banyak dong bang, jatah Mimin nih. Iya. Asik, dapet jatah juga. Meng, Weh, bagi gue duit, Meng. apaan lo? Si Sri. Si Sri. Lu nggak lihat orang lo. Ini abang gue. Siapa? Ini adek gue, Komeng. Oh. Gua abangnya. Jangan dengerin, dia abang gue. Lah iya kan gue bilang. Gue abang lo, lo adek gue. Apaan lo? Lo adek Kata bapak, lo abang gue. Iya, dia lagi jelasin ke saya. Iya, dia pakai nerang-nerangin gua adeknya. Aduh. Iya, dia kasih tahu. Gue abang lo, lo Iya. adek gue. Nggak bisa, kata bapak, lu abang gue. Gimana pikiran lo? Aduh. Tadi lu ngomong apa? Yang gue pikirin nih gue sendiri-diri lagi. Kan gue bilang ini Mimin denger. Gue Iya. abang lo. Heeh. Lo adek gue, Mimin denger. Enggak. Enggak dari mana? Saya dikata adeknya. Lah, Enggak, justru elu abang gue. Iya. Iya. Ya gue bukan adeknya. Ih, kalau dia abangnya, Lu adek. Adeknya. Belum tentu. Iya dong, kayak Mimin punya kakak, Mimin adeknya. Begitu bener kan ya? Enggak. Bang Opi? Lah emang begitu? Nah, ini abangnya. Iya. Nah, berarti sini adeknya. Belum tentu. Aduh. Coba nih. Kita lagi beli somai. Hah? Bang, beli dua. Beli dua? Ah, belum tentu gua adeknya. Ya kalau tuh, Bang. Udah deh, jangan pikirin ke situ deh. Sekarang gua kesini pengen minta duit, gua pengen jalan sama cewek gue minta duit sama lo. Ceweknya banyak. Ceweknya banyak? Banyak ceweknya. Dan Nih. gue dipacarin. 4 cewek gue. 4. Tapi lu jangan ngikutin gue deh. Kenapa? Cuma lu cewek 4 juga. Kayak gue kebanyakan aja akhirnya gue ngomong sama tiang listrik. Bukan banyak, bukan enak. Enak dari mana? Puyeng, tau nggak? Puyeng. Lah iya, gue kalau pulang ngomong sama tiang listrik. Pokoknya kalau lo nggak bagi duit nih, gue ngancem nih, gue bakal bakar pasar nih. Shh. Pasar dibakar, nggak pernah sekolah nih. Yang enak tuh jagung. Iya, jagung dibakar, sate dibakar, Sate dibakar. pasar dibakar. Pasar. Itu Mana maksud- enak. Gua ngancem bukan mau bakar pasar, gua mau makan, bukan. Hoi, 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 hoi. Gua lagi ngomong. Eh jangan digituin loh. Diem deh, gue lagi enak. Iya emang lo keenakan. Masa Gue lagi enak duduk, capek. lah duduk di diri ginian. Coba Andus. Duduk di mana sini? Tadi dia bekas dia. Ada rasa apa? Lumayan lah. Hei, Eh, ada kuahnya. mau apaan? Dia kan habis dudukin. Ya kagak, orang duduk masih ada kuahnya. Udah Enggak. buruan deh, buruan deh, ngasih duit deh, buruan deh. Buruan ngasih duit. Hah? Ngasih gua duit, gua mau jalan sama cewek gue. Kok jalan minta duit? Oh jalan kayak Kan kaki. ih, jalan pakai kaki kalau nggak ada duit kan gimana mau jajan mau apa? Ya ampun, Upin Ipin berantem melulu. Enggak, maksudnya enggak logika. Gak logika dari mana coba? Mau jalan minta duit. Ya minta duit, kalau enggak dia kagak bisa jalan. Dia mau pergi. Emang kayak baterai. Tinggal jalan doang kayak duit. Dia bukan jalan begini doang maksudnya. Dia mau pergi jalan-jalan mungkin sama pacarnya. Nah terus? Tolong garukin. Gua mesti ngomong bagaimana sih? Balik lu ah. Eh. Balik ya. Udah sore. Balik-balik tak dulu, gua mau minta duit. Duit apaan sih lu mau jalan doang minta duit? Lah iya kalau gua nggak jalan sama cewek gua nggak pakai duit bagaimana? Paling gua kendor. Buat kayaknya. apaan? Buat jalan sama cewek gue. Buat jalan masa minta duit? Ya kalau nggak ada duit bagaimana? Ntar gua mau jalan. Aduh. Dia mau makan, ntar kalau jalan Gak bilang. Bilang kalau mau makan, mau jalan. Mules gua deh. Mau makan. Kalau mau jalan. Eh. Hah? Duit yang tadi mana? Gue lagi. HP jadi gue. Keluarga bukan, HP bukan. Eh, ntar gue nanti. Ntar gue nanti. Ntar gue ganti. Nah itu. Si Bang Omeng ya, bener-bener. Ntar gue ganti. Ntar gue ganti. Gua minta Iya, duit jangan sama diginiin. lo. Aduh, gini. Udah duitnya jangan gitu. Gua minta duit sama lo bukan sama dia. Bang, baru saya dapet jatah dari abang. Sama. Sama bagaimana kan gua minta duit lo. Satu office. Office apa? Office kumis. Satu kantor. Satu kantor. Lu nggak pernah belajar bahasa Inggris. Nggak pernah masuk. Bang, kan Mimin baru dapat jatah dari abang. Si dulu, dia kalau sedih, kumisnya megang. Ada tulisannya. Apaan? Turut berduka cita. Biarin deh, biarin sini. Lu kan baju Cina. Apaan baju biasa gua buat hari-hari. Bang. Hmm? Hari-hari. Oh buat hari-hari malah buat lo. Bukan biasa gua muncrat lagi darah gue. Hari-hari gua pakai hari-hari. Udah deh. Makasih ya. Makasih banyak nih. Pacaran. Iya. Titip ah. Titip apaan? Baunya bawa pulang. Dia kalau pulang rumah, nih, ntar gua apal tuh. Ke gua lagi. Enggak, kalau dia pulang. Dikit, kan dia ceweknya 4. Ceweknya 4. Gua duduk di Kalau rumah. pulang nih ya. Nah. Hah? Gua digini. Si Wati tuh. Oh, ada wanginya ya. Masing-masing ceweknya ada wanginya. Iya. Yang terakhir gua pegang ayam. Terus? Gua gituin ke dia, kata dia gini, barang baru tuh. Ya mau jalan. Ya mau jalan. Ya mau jalan. Hah? Nggak. Opi jangan-jangan. Hah? Oh, Bang Opi sini aja. Ah, lu sini aja. Cewek gua nungguin aja, sini aja. Bye, bro. Cewek gua nungguin. Deh, ah, Meng. Tuh ada ya tadi ya, abang ya. Hah? Abang tadi ya. Bang, Bang, gimana jatah Mimin tuh diambil? nah gua ganti. Ini makanya nih, gua ada proyek. Proyek apa? Main barongsai. Proyek main barongsai. Mainnya di pulau. Main barongsai di pulau. Iya. Kok tenggelam apa gimana barongsainya? Pulau kok tenggelam? Pulau yang kemarin, yang proklamasi. Mainin, mainin, mainin. Ayo latihan, latihan, latihan. Wah. Kintola, kintola. Gemes, gemes. Gemes. Bang Komeng gemes. Duduk, peluk, peluk. Bang, sumpah ya, ini pelan-pelan ya. Iya, pelan-pelan emang pertama. Bisa nih. Tuh aneh dudukin. Tuh nggak apa-apa. Ayo mimpin naik. Naik. Di depan belakang. Hah? Belakang. Ini bener naik. Belakang. Duduk. AC-nya nyalain nggak? Aku takut sama jalan Enggak. Enggak. Pegangan kenceng. Pegangan. Lu enak tepuk tangan doang, gua lagi sedih nih. Coba lu bayangin punya anak dua. Yang satu si Opi, yang satu si Komeng. Dua-duanya nggak ada yang bener. Kayak sekarang nih, gua sendirian di rumah, yang maklum duda. Duren, duda keren. Nggak ada perhatian, si Komeng mainannya barongsai mulu. Si Opi playboy, gonta-ganti cewek mulu. Ya mungkin itu keturunan bapaknya kali ya. Aduh, udah lu ketawa mulu lu. Gini hari anak gua kemana sih sendirian begini, sepi bener. Nyelonong aja. Nggak. Lu baru masuk rumah, lu samperin gue kek, malah lu samperin yang pertama barongsai. Kok mau keluar rumah? Keluar rumah, lu baru masuk ini mau keluar rumah gimana? Ini dari depan nih, dari depan datang. Oh iya, pintu masuk sono ya? Ini dapur. Oh iya, gue lupa. Ini gara-gara lu nih, anak nggak ada yang bener. Bapak jadi begini. Diajak ngomong dia pergi. Mau kemana? Mau nyari bulan. Bapaknya sendiri dikibulin. Wah, emang bapak nasi? Itu nasi kebuli. Beda kebuli dikibulin. Ini nasi nih. Ini nasi biasa. Ya. Kenapa disebut nasi kebuli? Karena dia knalpot digas-gas dikebuli gitu. Nah ini kebulin. Dari mana arahnya knalpot? Aja lu nasi dikenalpotin. Lu kira tuh nasi racing apa? Udah tua sih diajak ngobrolnya nggak nyambung. Lu yang nggak nyambung. Setiap hari bikin stres gua lu. Urusan lu semua itu aja yang digaulin barongsai. Ya ini kan. Lu cakapan mana muka gua sama barongsai ayo. Ya sama. Sama apa? Nggak maksudnya. Ini nanti mau beradu internasional. Alah lu urusan begitu aja terus. Gue bilang udah urusin yang namanya bisnis. Woi, sini lu, sini lu. Waktu nggak ada. Mau jalan udah ditungguin. Nggak ada jalan-jalan. Lu dengerin dulu omongan gua. Gua bapak lu yang udah ngerawat didik lu dari orok kecil sampai waktu kenapa gua ngikutin lu? Duduk biar tenang. Biar tenang apaan? Gua duduk lu bikin gua nggak tenang. Gua diri juga nggak tenang. Berisik lu, gua hantem lu ya. Apabila kamu emosi, duduklah. Apabila masih emosi, tiduranlah. Apabila masih emosi juga, berwuduklah. Duduk yang tenang, nanti disolatin dibungkus.